YouTube-канал ТВ Насихат представляет. Чиясул хӀакъикъаталда доб рекӀелъ бугеб жиндирго напсалъул гӀайиб, напсалъул гӀунгутӀи, цинги жиндирго загӀиплъи, гӀажизлъи лъазе гьукъула сунца, дол рекӀелъ ругел чӀухӀарал сипатаз. ГӀилму буго абун чӀухӀун, цинги гӀарац буго абун чӀухӀун, дуниялалъул хъулухъ-иш буго абун чӀухӀун, гӀагарлъи тухум буго абун чӀухӀун, дун гьасул вуго, дун досул вуго абун чӀухӀу гьединалъун ругел жалаз гьукъула чи жиндирго напсалъул тӀабигӀат лъазе, жиндирго гӀайиб лъазе, гӀунгутӀи лъазе. ХӀукамаазул цояс абулеб буго, рекӀелъ жахӀда букӀин, рекӀелъ хӀусуд букӀиналъ чи киданиги рацӀцӀалъиялде виччаларила. Щайгурелъул хӀусуд гьеб рацӀцӀалъиялда цебе пардавлъун чӀолила. Гьев хӀусуд чи кколев жиндир БетӀергьан Аллагьасде, ТӀадегӀан Аллагьасде данде вахъин ккола гьеб хӀусуд гьаби. Щайгурелъул Аллагьас кьураб гуро чиясе гӀумруги букӀунаро, цинги ризкъиги букӀунаро, хъулухъ-ишги букӀунаро, гӀакълу-лъайги букӀунаро, цинги чиясе кьуралъун бугеб нигӀматалъе, цинги эркенлъиялъе жахӀда гьаби, хӀусуд гьаби, гьеб жо ккола Аллагьасул кьеялде, нигӀматалде данде вахъин. Цинги Аллагьасе данде вахъунеб къагӀида щуго букӀуна чиясул. Аллагьасе данде вахъин. ТӀоцебесеб букӀуна цинги хӀусудалдалъун. Чиясул рекӀелъ бугеб жахӀда, хӀусуд Аллагьасе данде вахъин ккола гьеб. Жив гури цогидав чиясе БетӀергьан Аллагьас кьураб кинабниги нигӀматалда жиндир ццин бахъана, ццин бахъин, гьеб рихин. Гьеб жо Аллагьасе данде вахъин ккола чиясул тӀоцебесеб. КӀиабизеги гьев хӀусудчи вукӀуна, ТӀадегӀанав Аллагьасул бикьиялда, Аллагьасул къисматалда маслихӀат бихьун БетӀергьан Аллагьас лагъзадере кьолеб, бикьулеб, цинги гьелда разилъуларелъун вукӀуна гьев. Жинца абула гьес, ракӀ-ракӀалъ абула, кӀалалъ абичӀониги. Цинги гьедин бикьичӀого, Аллагь гьедин кьечӀого, гьади-гьадин бикьун, гьади-гьадин кьун букӀараб ани абураб пикру хӀалтӀула гьесда жаниб. Щайгурелъул щивав чи хӀалтӀула цинги жиндиго бетӀерлъи тӀокӀлъи щвезе. Жакъа заманалъулги гьеб буго, единоборство буго, щивав чиясда жаниб буго жо, тӀабигӀияб напсалъул тӀалабал ккола гьеб. Жиндирго руго гӀарацги букӀун дизе, жиндирго руго хъулухъги букӀун дизе, хутӀаралъуналъун щинал чагӀи гьасул квешалилъги рукӀине. Гьеб жо буго Аллагьасул къисматалда данде вахъин, Аллагьасул нигӀматалда данде вахъин, жинда жаниб чӀухӀиги хӀусудги хӀалтӀи. Лъабабилеги Аллагьасда данде вахъин букӀуна гьеб хӀусудалда жаниб бугеб, гьев хӀусудчи бахилав вукӀуна, къарумав вукӀуна гьев, Аллагьас жиндие вокьарав лагъасе гьабулеб лъикӀлъиялда. Аллагьас пуланав жиндиего вокьарав лагъасе цо лъикӀлъи гьабунани, дуе гьечӀеб лъикӀлъи, мун гьелда данде вахъун. Масала, жиндир гъин букӀун яги жиндихъа бахъун кьолеб гӀадин ккола гьасда. Аллагьас цинги бокьарасе лъилал кьолеб, ризкъиги кьола, цинги гӀелмуги кьола, гӀакълу-лъайги кьола бокьарасе. Цинги дуда гьеб дуе кьечӀого цогиясе кьунилан кканани, гьеб жо ккола Аллагьасул бикъисматалда данде вахъин. Ункъабилеги Аллагьасда данде вахъин букӀуна хӀусудчиясда жаниб, гьев хӀусудчияс ТӀадегӀанав Аллагьасул бокьаралъун вугев лагъасдаса, валиясдаса мугъ бала гьес. Гъоб жахӀда, хӀусудалъ толаро гьав досие мукӀурлъизеги мутӀигӀлъизеги. Гьес гьев Аллагьасе вокьаралъун вугев вали, лагъ, муъминчи рикӀкӀунаро, досда нахъги вилълъунаро. Гьесул мурад букӀуна жахӀдачиясул, хӀусудчиясул щиб? Аллагьасул дов вали гӀодовегӀанлъи. Досда Аллагьас кьуралъун бугеб жо гьесда кодоса ин. Аллагьас кьураб нигӀмат гьесда тӀаса ин. Гьебги гьесул Аллагьасда данде вахъин ккола хӀусудчиясул. Щуабилеги хӀусудчи ккола Иблисалъул кумекчи. Иблис гьедун бугелъул Аллагьасе, гьеб цинги Адамил лъимер жинца жужахӀалде ккезабичӀого теларилан. Иблисалда кумекчи вукӀун гьай, Иблисалъул мурадал тӀуразарула гьас. Гьединаб гӀамал-хасияталдаса Аллагьас нилъ цӀунаги, цинги МухӀаммадил умматго цӀунаги. Цинги гьединалъун ругел сипатал ккола инсанасул, Аллагьасдаги жиндаги гьоркьов, жиндирго напс лъазе гьукъун гьоркьов чӀарал, Аллагь лъазе гьукъун гьоркьов чӀараллъун ругел, кӀудияллъун ругел, рорхаталлъун ругел, мегӀер гӀадин гьоркьов чӀараллъун ругел преградаби ккола гьел.